Тӗп хулари пассажирсем малашне обществӑлла транспортра ҫӳренӗшӗн банк карттине усӑ курса тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗхе эрне каялла пурнӑҫа кӗртнӗ. Малтанах ҫӗнӗлӗхе хулари 33 тата 42-мӗш маршрутпа ҫӳрекен микроавтобуссенче тӗпчесе пӑхнӑ. Халӗ банк карттине пассажирсем чылай маршруткӑра тата троллейбусра усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫакна эпир те тӗрӗслесе пӑхрӑмӑр. Пӗрре, тӑваттӑ, саккӑр, тӑххӑр, вунпӗрмӗш маршрутсемпе ҫӳрекен троллейбуссенче терминалсем банк карттине йышӑнчӗҫ. Ҫӗнӗлӗхе кондукторсем те ырларӗҫ. Ҫынсем нумай чухне лайӑх пире картӑпа хӑвӑртрах ӗҫ каять. Кам укҫапа вӗсен успет туймасть, пӗр хӑш чух пултарать, ҫын пек пулма пултарать. Тула-тула каяҫҫӗ тӳлемесӗрех. А картӑпа хӑвӑртрах чӳкрен. Ултшар пине пӗр кунне пуҫтаратпӑр, сӑмахран. 3 000 картӑпа 3 000 укҫан, укҫан пек пулма пултарать. Анчах тӳрех икӗ билет туянма май пулмарӗ. Кондуктор картӑпа тепӗр 15 минутран ҫеҫ усӑ курма юранине ӑнлантарчӗ. Электронлӑ хатӗрӗн контактсӑр майпа операцие пурнӑҫламалли Apple Pay, Samsung Pay, Google Pay технологи ҫеҫ пулмалла. Ку вӑл алла ҫыхмалли сехет те, браслет та, смартфон та пулма пултарать. Хатӗре кондукторӑн е водителӗн терминалӗ ҫине перӗнтерсен укҫа билет хакӗ чухлӗ карта ҫинчен куҫать. Электронлӑ майпа вӑл усӑ курнӑ ҫӑмӑллӑхшӑн тӳрех куҫмасан та пултарать. Сӑмахран, ҫын обществӑлла транспортпа ирхине усӑ курнӑ пулсан укҫа ӗҫ кунӗн вӗҫӗнче ҫеҫ куҫасси те пулӗ. Пассажирсем тӳлевӗн хӑш майне ытларах кӑмӑлланнине те пӗлес килчӗ. Укҫалла. Мӗншӗн тесен эпӗ укҫине алла илетӗп. Мана кун пек удобнӑрах. Ман карточки ҫуккӑ та. Карточки ҫуккӑ, ҫавӑнпа укҫалла. Эп тӳлеп 850 тенкӗ. Пӗр уйӑха. Ҫӳретӗп пӑрма троллейбуспа. Это у вас проездной? Проездной. Проездной билет ман. Выгоднӑрах пулать одна проездной была, конечно. Ялта пурӑнап та ман карточка пулнӑ. Ҫак ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗни тӳлемелли ытти майсем ҫине витӗм кӳмӗ. Пассажирсем транспортра ытти майсемпе те тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ тытӑм тест мелӗпе уйӑх ӗҫлӗ. Унтан вӑл республикӑри мӗнпур обществӑлла транспортра хута каймалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Евгения Зиновьева, Семен Антонов.